Khomolong amchayo Maharaja Bir Bikram Kisumani koni mangthongno tini sikla bodolni waite brok tini oro khatung khajake bini mangthongno sulaikya kha khamani kalayo paithakni raja hanai sini jaknai 76 BC wngkha bini thwimani sal tini palainya bagwi belai kheno oro samung paile holeka tanglaijak tai TWF rokbo khomrok tui belai khe sajuklaiui oro naithotok khailaikya tai Tripura mothani adong rokbo belai khe manjakgui samung tanglaikya tai oro sathai kalaio tai Komal kolai bobo belai khe no samungo gwdalai khumrokgui sajogui naithotok khailaikha tai bo manjak phaikya tai Rajesh Tripu phai manjak phaikhe MDC Ganesh Debrma belai khe samungo tangui naikha nahaidi lukurok borok bwswkke chini Maharaja no hamjagui bwswkke oro samung pailai holaikha jotokno tanglai sulaiui tai khumrok sajuklaiui naithotok khaiui chini paithakni sesni raja no tini thwimani sal no palaina bagwi belai kheno khatung khajak samungrok tanglaijak tai kha khama bo kalai chini Maharaja paithakni tabuk sukjora chini rajani BC 76 BC wngkha thwimani sal abono palaiui no tini aswk jora samung tanglaiui lukurok kwbangma phailaiui oro YTF Tripura Motha TWF rok phaiui oro khatung khajak khum mala sublaiui yogui khumrok kanlaikha tai sajuklaiui bono bini mangthongo khumrok belai khe boklaikha kha khamani kok tai mum dhup soklaikha oro mombati phanangui chengsai rwka TTAD sini hapangni Shri Punno Chandra Jamatia soho tai Komal Koloi tai Rajesh Tripura tai kwcham CD Rupini soho tai Zonal Chairman tai kwbangma YTF ni GS rok Lemons Debrma soho khai kwbangma adong rok phaiui oro phai manjagui samung pailai khe tanglaiui oro khumrok mangthongo boklaikha nainadi lukurok bahaikhe samung tanglaiui bahaikhe sajuklaiui chini Maharaja Bir Bikram mani koni mangthongno tini thwimani sal no bahaikhe palailai lukurok 1 minute bono palaiui kok salaiya tongui palailaikhya nainadi lukurok bahaikhe chini Maharaja no palailai naithotok khailaikha samung tanglai pailai nainadi TRD TV choyogui naitu Hadi sen uzatın ha.